Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi Fuadi, lôn tuan ka trok malam nyoe bak rumoh Pak Bupati, lôn jak saksikan langsung teuh moto nyang menjadi pembahasan lôn bak TikTok. Jadi nyoe moto, rupa jih moto nyoe adalah moto bekas nyang geubloe lé Bapak Bupati bak gob, dan nyoe adalah untuk menunjang operasional gobnyan. Dan alhamdulillah lôn berarti ka lôn klarifikasi langsung bak Pak Bupati, nyoe adalah moto droe geuh Pak Bupati. Jadi meunan supaya bak media bèk lé salah paham, nyoe lôn ka lôn jak langsung bak Bupati dan alhamdulillah ka geuteurimong. Ya, bagaimana tanggapan Pak Bupati di saat droeneuh lakèe maaf, Pak? Alhamdulillah berarti Pak Bupati luar biasa geuteurimong lôn. Jadi Pak Bupati, lôn na lôn peugöt video Pak Bupati. Ya. Jadi terkait moto perjalanan dinas droeneuh. Dan lôn sigohlom lôn jak bunoe lôn na yo-yo memang. Nyang lôn kritik adalah Bupati PA. Uroe nyoe kan bermacam isu di luwa nyang na nyang peugah bak lôn, ajak aju ipoh keuh dan lain sebagainya jih. Tapi alhamdulillah lôn jak dari bunoe dari phôn berarti aman video. Video nyang lôn peugöt nyan berarti kan, berarti nyan salah memang mutlak lôn akui. Lôn lakèe meu'ah bak droeneuh Pak Bupati. Karena apa kan? Yang pertama hana lôn teumeung berita secara akurat, berarti nyang lôn prasangka terhadap droeneuh nyan berarti hana beutôi Pak Bupati. Lôn lakèe meu'ah Pak Bupati. Ya, sabar, sabar, ada. Ya. Hana masalah.